Iwona Mirzyńska van Eck. Poduszka. Patrzę na poduszkę w holenderskim sklepie. Chińska, makaczy puch, tania. Pewnie tandeta. A ta poduszka Stefanka, tato, twojego braciszka, też miała taki puch? Szkopy pozwolili wam wziąć ją z domu. Tylko tę jedną poduszkę dla polskiego szczeniaka. Nie odpowiadasz? Pozostały z ciebie tylko kości i czaszka z czarnymi oczodołami. Śpisz na wieki w dole, na obcej ziemi. Stamtąd, skąd was wypędzili. Szliście pod Warszawę, a potem ta płonąca łuna i trupi odór. Robiłeś tam swetry jak baba, razem z siostrami i matką, żeby nie zdechnąć z głodu. To był priorytet. A Stefanek płakał chory. Lód na ścianach. Bez konowała i leków umarł na tej cholernej poduszce. Jedynym luksusie, jaki miała nasza rodzina. Czytała Dorota Górczyńska-Badzik.